Baru kita wai aba ruai ake Pelanduk. Diatu aku ka nambung ke kita jerita Entigal Bujang Berani Tusun Kelima. Nyudah datai magang semua bala sida tuai rumah Rumpang tu tadi wai. Udah datai dia magang nih nyudah begulai enggau Munan meh sida iya malam nya. Nyu ketiga hari sida iya ke udah datai de rumah Munan tu dia tumu pagi siti wai dia Munan tu lalu bejako ngangau ke sida iya. Oh ni dia iya. Tuai rumah pia kenu ku iya. Aku bisi ka padah mimit enggau kita enggau bala kita. Nyadi sehari tu kitai nya belabuh meh giga ke ramo rumah. Baka kita rumah pelaman nama kita enda ibuh nibuh ngaga rumah pelaman ditu aja meh ke rumah pelaman kita. Diau ba rumah ku tu. Pia ku Munan nganu sedia. Nganti rumah kita empu nya ila udah tembu. Nya baru kita pindah kin. Pia ku iya madah ke tuai rumah Rumbang nya tadi wai. Au meh pia ku tuai rumah nya kita igat bela ninga magang jaku akih Munan nya. Pia ku iya. Jaku enggau sida iya. Ari nya tadi wai dia ngira magang mih semua bala sida Jemuring, bala sida Meringai entigal pengaum ga wai nyaup sida iya. Taja iya pan udah bisi bilik bisi rumah tang iya nyaup bala iya kasih ke meda bala sida iya maya nya. Betungkus lumus bala sida ke beramu nya wai ni bepantap ke ramu bala orang ke indu ke laki bela enggau magang. Begaga ke begiga ke ramu sebelah tanah. Nyu seminggu-minggu nya kenu ku jerita sida ke beramu ngaga rumah. Kira bisi Setarang meh sida iya ke udah berumah nya wai. Dia rumah bala sida Rumpang tu tadi damping nyuka tembu nih. Enda meh sida iya ngena atap tebelian baka ngi Munan wai. Tang meh tegap rumah sida iya ngena kayu ke kering-kering magang semua ramu ke kena sida ke tiang utai sida iya meh. Nama deh laban nyu bela begaga ke nya wai dia rumah sida pan lalu tembu. Udah rumah sida iya tembu dia sida iya lalu mulai kediri ngagai bilik sida iya empu ke udah digaga sida iya dia wai. Maya sida ke berumah nya. Munan tu magang tanggung pemakai utai sida iya lah laban munan tu ai mayuh mayuh padi ulih iya. Ukai berapa iti tibang iya penuh aba rumah ligun betanah kediri dian ngaga ke rumah ligun meh engkah padi maya nya. Manah amat ga ti munan tu wai meda bala sida iya. Bangat dah tusah amat pia nya. Nyadi bala sida ke laki-laki maya iya ke udah tembu berumah nya dia sida iya wai lalu begiga ke tekalung malu tekalung nya digaga ke sirat pia nya. Laban tekalung tu enti udah chukup dep palu nyu lemi ulih iya ke sirat. Ke kain pun ulih meh ngiga ke besai de dep palu bida nyu lemi iya lalu jait sida iya manah manah tusuk pandai orang ngaga utai nya. Pia nya ka benang ngena nya dulu laban ke agi suntuk nganti ke udah bulih pia nya. Bisi hari endur ngaga kain tenun nama meh nganti udah. Bisi rumah ke badas udah endur. Maya nya wai taun sida iya maya nya dia Munan tu tadi lalu mai sida serumah iya nya. Belabuh bumai laban sigi nadai pengidup bukai. Ukai enda ga sida iya din bedau ba rumah ke seram munsuh nyuai benung belabuh ka bumai sida iya. Neh nyu tinggal ke nya laban ke lari. Nyu datai ba menua baru dia begulai enggau Munan. Dia sida iya lalu berumpang wai bisi nya mayuh ga iya ke enda udah temuda nya tadi laban ke udah bumai munan dasuh munan magang dini ka endur sida iya bumai, bumai besai besai pia nya bisi nya begaga ke tampas begaga ke kerdas betanam ke buah empasa nyadi semua benih tadi munan magang meri sida iya. Nya kenu diau de dia wai nyu pandak ke aku meh jerita. Lama meh sida iya udah begulai enggau Munan dia. Nyu taun ga nyampun diau de bukit, bulan pun nyu nandan diau de langit. Nyu 2 taun, 3 taun, 4 taun wai. 5 taun. Semua pengidup sida iya nyu berasai nyamai magang wai laban ne. Nyudah bisi rumah panjai nya. Pia nya nyudah bisi utai ulih meh padi nyudah bisi bulih nama-nama meh. Nyunda tusah pengidup sida iya tadi wai maya nya. Nyu kelama udah nya nyu pemuas sida iya ke diau dia wai dia bala sida Entigal tu tadi penyu besai nyu bujang amat Entigal. Nyadi, Jemuring enggau Meringai tu laban sigi besai agi wai benung kering amat maya nya nih. Nyadi tudah tuai Munan tu kitai ga nemu amat kering amat gagah. Taun siti nyetuai agi ga iya. Pia nya nih. Dia lemai siti wai dia rangau-rangau. Munan tu tadi ngangau ke Jemuring enggau Meringai. Nyadi tudah tuai entigal dia meh laban sigi bilik iya duduk deruai dia. Nyadi pia tu igat aku bisi utai da padah ngagai seduai di tu igat. Laban dipeda aku nadai ga orang bukai sigi manuk sabung sigi seduai ditu mih kering dipeda aku. Ulih nganti ulih nyurur aku ila pia ku jaku Munan. Lalu pia mega baka anak ku empu tu entigal pan pia tang igat aku entigal tu aku empai ulih empai ulih berani ka ngajar iya macham leman utai. Laban iya tu empai tan agi penyakit iya tu tusah amat. Kitai ga bela meda ngelama tu. Enti lebuh iya teringat ke apai enggau indai iya, iya tak ngila diri. Aku takut ke iya nulih ngetan diri nulih nagang diri. Kira ditinggalka aku dudi ge meh tu. Nya meh aku diatu igat ka ngajar seduai deh dulu. Pasal penemu aku meh ngai nyadi ga nadai ga nungkah penemu aku utai aku ati enda diserah ka aku ngagai kita. Ni kitai nemu dudi hari pegila lusa angka bisi orang jai munsuh nama ka nempuh ka ngalah kitai. Nadai enggau ku besaup pia ku jaku Munan wai. Bejaku enggau seduai iya maya nya. Dia tudah tuai entigal tu ai mending aja. Nama apai tu pia ku entigal. Tang enggai ngajar aku enggai ngemai aku. Tak akih jemuring enggau meringai aja ka daja iya nadai ngawa enti enggai ngemai. Ku ati entigal din wai maya nya. Neh, enda munyi aja meh entigal tu. Dia lalu nyaut meringai. Au meh aya. Manah meh penemu deh nya, betul nya. Sigi amat laban kitai tu tu nyuka 10 taun kitai tu udah begulai. Neh, baru diatu deh mansutka penemu nya ngagai kami pia kenu ku iya. Kati ku enda pia duai dek ga meda entigal tu nyu bujang amat suba. Agi bedau umur 8 atau 9 taun iya taban ke dia. Kira nyu bujang aman tinggal nyu umur 18 19 pia meh maya nya. Nyadi dini endur kitai tu Dayak pia ko jako Jemuring. Eii gat nya nibuh tusah meruan nya. Nya gelanggang kitai datas bukit nyin pia ko jako Munan nganu seduai iya. Ari nya tadi wai, kemaya kitai tu digat aya ku seduai iya, pegila kitai belabuh. Enda bangat lama meh kira sehari enti kira setengah hari setengah hari kitai ke ukai tebapus hari kereja tu. Pia nya enti kira jam baka kitai diatu kira meniga jam. Badu mia pia nya. Tang seduai dik Igat mesti mai manuk anang mai manuk indu ah. Manuk laki mai siku-siku nya sigi entau enda ajat kitai bema kitai belajar silat belajar kuntau. Pia ko jaku Munan nganu seduai wai. Ari nya tadi wai dia tumu pagi siti nyau sida tiga tu niki kin. Nyadi tudah tuai entigal tu sengit sengit ati orang laki tu laban enda debai apai iya amat ga apai iya tu enggai mai entigal. Nyau sida iya. Maya sida iya ke udah nyau dia tudah tuai entigal tu enchuri ari belakang wai. Engkilun. Engkilun tudi sida iya. Nyu datai aba gelanggang ke endur sida belajar din. Nemu mentigal tu diatu. Endur gelanggang apai iya. Udah sekali nya iya nemu. Dia entigal tu nuduk kediri aba madah resam din maya nya. Dugau-dugau ngelila ke meda gaya sida iya. Maya iya ke datai din wai dia peda iya apai iya Munan tu tadi lalu ngelubang tanah. Udah dilubang iya tanah nya tadi dia iya nama nya ku kitai lalu muai mata dia ngaga pedara iya ba lubang nya tadi. Nih lalu bisi ai tuak sida iya muai bela udah bedara dengkah dia lalu bela muai nyuh dia sida tiga iya. Dia iya tadi lalu ngunsut dua iko nya pengaruh wai dibantai ke iya enggau utai iya nya mangkuk sai mangkuk lama jelu batu ku orang nya. Nya kena iya. Dibantai ke ka nama nya ko kita utai ke diunsut nya tadi pengaruh meh nya kebal meh nya dia ngelias meh utai ke ba tubuh iya meri kita enda pedih isi pengampas meh wak kita jampat pandai pia nya ti ke diunsut iya ba seduai iya dia sida tiga iya wai udah tembu nya tadi. Belabuh sida tiga iya belajar. Nyadi maya nya ke pertama nya wai sida iya empai mai manuk laban nya empai pengambih main. Pia nya semina apai iya tadi madah ke sida iya enta enda besedia ke manuk laki siko seduai. Pia nya. Nganti maya iya ngasuh mai lah baru mai. Ari nya tadi daja iya wai main. Amat pandai munan tu main wai. Agi ubat iya tadi kena iya tadi pengampul utai nya nadai berasai tubuh. Nadai berasai kena tumbuk kena bukut meh enti maya ke belajar nadai ditagang nya. Bisa amat. Iya jari ga lancat, iya ga chukup sikal, iya ga chukup kering munan tu. Nyadi, tudah tuai entigal tu ngelila aja wai. Engkilun ari tisi nyin. Baka nya ko tepa orang dia. Baka nya meh tepa entigal. Kenu ko jerita tang iya tu. Nadai diunsut ke pengaruh. Enchuri meh entigal tu. Iya ke ima-ima orang nya nudah ka bado dulu entigal pulai wai. Nih, pengelama lama bansa nya tadi genap kali sida iya ke kin entigal tu baka nya belama-lama. Nyadi ke endur entigal tu besai nyu padang diri wai. Endur iya ke. Nunda bala sida nyin ke bekuntau dia meh nyu padang endur iya kenu ku jerita. Kira bisi tiga minggu sida iya udah belajar wai maya nya neh dia sida iya nya tadi lalu belajar baru tiga minggu datai din. Dia seduai nya tadi lalu dasuh Guru Munan tu muka kediri empu. Bungai kuntau ke udah dajar iya nya muka amat pandai amat sikar dua iko nya wai. Udah seduai iya bela udah tembu muka kuntau nya tadi dia Munan tu tadi lalu ngirik ke ai tuak. Enu sida tiga ke ngetu ngirup dulu. Benung sida ke ngirup dia, tak dinga sida iya munyi wai. Tupik aja utai enda jauh sida nya. Pending ke Munan, nama tu pala amat munyi tupik jari tu ku Munan. Igat. Mesti ninga duai dek. Au amat enda. Ari nya tadi wai dia alu angkat sida nuju munyi ti nya. Kali sida iya meda entadi nemu nya entigal wai muka bungai. Pandai pandai entigal baka bungai seduai iya nya meh. Kenu ku jerita maya nya. Ari nya tadi, dia apai iya Munan lalu ngangau ke iya, Oh Igat. Nama dek enta dek Igat entigal? Aku apai. Ooh. Nemu dek deh. Nyadika nemu kita enda ngajar aku dek, ku iya nganu apai iya nya tadi. Tang ngelama-lama sida ke beraja nya wai meh. Entiga tu sigi belajar belama lah nitih ke sedia enchuri. Laban kenu ko jerita orang wai suba. Ati kitai nya enchuri. Enti iya ukai anak kitai baka nya dinsah orang kitai enda tau. Laban kitai nya ke ngambi utai ke manah agi lah. Pia nya kenu ko jerita ba. Aba reti aba orang ke main tu tadi. Dek nya ke pama agi, dek ke enchuri bungai orang nyin. Pia nya. Ari nya tadi wai, dia apai iya lalu ngasuh iya muka wai. Lalu ngasuh iya muka bungai, semua bungai ke udah daja. Deh temu entigal magang wai. Tang begulung aja gama tubuh entigal. Baka seduai sida tiga nya. Apu amat. Enda ulih igat tu pia ku iya enggai enda enggai tu sigi da baik meh. Pia ku apai iya wai. Mulai ari nya wai dia entigal tu da baik apai iya meh lalu diunsut iya pengaruh semua meh. Enda lah enda da baik laban entigal tu enggai enda enggau pia nya. Nyadi pengujung iya amat dia sida iya ka tamat sida ke bemain tu tadi. Dia Munan tu ngasuh sida tiga iya bela mai manuk. Mai siku-siku manuk, manuk laki bai nya enggai manuk indu. Maya sida iya ke udah datai ba Klang din. Maya nya wai, mayuh orang dengau sida iya. Sida serumah iya, sida ke indu indu mayuh enggau debai laban iya tamat. Dia bebai ke engkerumung, bebai ke tawak. Laban iya tadi betabuh ke sida tu ke muka kuntau maya ke tamat. Pengambih iya meh nya reti iya. Reti sida tiga tu meh orang ke. Manuk sabung munan ke bujang berani iya meh orang tu pia reti iya. Dia bala sida ke indu-indu, sida indu ke dara-dara, indu ke udah bisi laki orang ke laki-laki bela enggau magang. Maya ke datai din dia sida iya ngaga pedara. Udah pedara digaga aaa dia munan lalu ngaga siti lubang. Endu sida iya muai. Nyadi, siko-siko ari sida iya nya tadi wai, dasuh munuh manuk laban enti kitai tamat sigi pia nya ke nguji iya. Dia adu dibunuh manuk enggai tudah Tuai Jemuring dulu. Udah bunuh manuk ba padang leka. Peda. Engkuda kenu manuk nya wai bepeling aja dia. Bepusin. Meling lubang nya. Enda ga datai ba lubang tak bepeling aja lalu ngetu-ngetu dia. Nyadi enggai tudah tuai meringai tu tadi wai pebunuh bepunya bengkuda muai nadai jauh lari kin enda semina bepusin kanyung dia wai. Iya ka datai ba mua lubang nya dia pala manggai kia. Ngi meringai. Nyadi ngi tudah tuai entigal tu tadi kenu ku jerita sayat ga manuk leka bepeling aja ambih padang nya peling iya. Iya meh tunggap ngujung wai bepusin dia atai ba lubang ke digaga apai iya tadi peda tama kin pala iya pala manuk. Amat berani entigal tu. Pia nya reti iya nya nunjuk ke kitai nya nya utai deh tanda ke orang. Sigi enda mudah lari enti belaban enggau munsuh. Pia reti nya kitai nya berani. Ninga aku tegagap aja wai tempap jari bala sida serumah iya sida kini indu dia sida iya tadi lalu ditabuh ke orang. Pagi-pagi nya sida tiga iya siko-siko dasuh muka kuntau ne. Abih semua kuntau dibuka sida siko-siko dia orang lalu mulai kediri ke rumah wai. Nyadi pengawa sida iya ke belajar kuntau tu tadi enggau Munan pan tamat. Ukai main-main wai gamal enggau pengering sida tiga tu kenu ku jerita maya tu kelia wai. Amat ta merengung lalat ngerimba semua tangkap ulih tangkap empa pengelanchat iya nya. Neh pengelanchat sida iya laban pengaruh Munan tu chukup bisa sempede iya nya ku jaku re suba sempede. Enti orang ka numbuk dek dia empai datai udah temu udah tai dia utai nya. Nya kitai jari dia tadi nyudah nyilat nyudah nyipat. Nya reti ba pengaruh Munan tu ai. Mayuh bisa kengka utai iya ditunggang ke iya ngagai sida tiga tu maya nya kelia. Nih. Ari nya tadi wai nyup pengelama lama sida iya ke udah dia nyup badu meh sida tu belajar. Sida serumah iya nya tadi. Nyu pelelang ari maya sida iya ke diau nadai kereja meh maya ke udah lepa maya ke udah tembu bumai nama dia sida tiga tu tadi wai bisi aum dia ngangau tudah tuai meringai tu. Ngangau ke jemuring. Ni dia kih. Ni dia kih entigal. Ji kitu dek. Lama ga kitai tiga tu udah begulai. Tang alu empai kitai kala nguji kediri bejalai sebelah kampung. Ni nama pejalai kitai deh. Akih pia ko jako. Entigal nganu meringai. Eii. Nyi nadai kereja ga kitai tu ai. Pama meh saya ngiga kelawak uji kitai ngabas. Kili ke bisi munggu ke panjai enda siti din ngilah tinting teresak nya. Manah enda nya din enti kitai ka ngenan panjuk tauka ngenan tinja. Pia ku jaku Meringai uji kitai tiga ngabas kian. Ya pejalai kitai tu sigi endang meruan bati ati belama kitai bejalai. Sigi baka perengka sangkuh nama ilang nya sigi dibai magang nya. Sigi nadai tau tubuh murus kitai ke bejalai. Pia ku jaku Meringai wai laban Meringai tu tuai agi ari seduai iya maya nya. Laban sigi endang gaya nya bala peninga orang munya utai nya tadi. Nya taring nya sigi enda tau ditinggal ke nya. Dini dini endur mindah misah sigi dibai nyabur pedang tai duko sida iya sigi bera ditangkin sangkuh kulu kili. Pia nya. Tumu pagi nya dia sida iya hari siti. Tumu entigal tu madah ke indai iya Subang. Dia indai iya tadi. Lalu ngenah ke iya makai dulu laban iya madah kediri ka bejalai wai. Lama enda bejalai. Jimat kita bejalai igat pia ko Subang kitai bejalai di tanah tu enta enda lansik mata kitai anang telunga lunga laban menua tu mayuh endu siga siga nya kitai enta enda bejaga pia ku jaku indai ngajar sida iya wai au indai anang irau ku utai nya deh pia ku jaku Entigal. Sigi endang pengawa kitai ke lelaki menya indai, ku iya. Ari nya tadi nyau sida tiga tu bejalai ngili niki bukit seberai rumah nya tunga ke kili kin. Sida baru udah melunggang wai bukit resak nya nih nyadi munggu siti nya sabung iya ngagai tuju bukit resak nya. Nya ke manah. Lanai nya. Dia sida tiga iya niti mungok nya ke baruh ke baruh ke baruh kin. Peda manah amat tunga menua nya kia mayuh enda nenasan jelu, nenasan burung laban munya wai menua nadai endur kachau orang. Mayuh utai nya dia da kampung din. Baka sebidan, burung sengayan, bekia, nya utai ke. Ke ka dega diulih ke enggau panjuk enggau tinja nya tadi wai maya nya. Ari nya tadi nyadi manah na munggu tu pia ko jako Meringai ji kitai ke baruh agi. Laban munggu tu sigi datai ba nanga ai kitai din tu enti kitai ke baruh enda enda renjan nurun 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 sida ke baruh wai ke baruh ke baruh nurun ke baruh agi. Nyu dedinga munyi rauh ai besai maya sida ke nurun nya. Neh dia sida iya wai tak ninga nyawa orang. Ti tep tengauh aja munyi nyawa orang munyi orang ke mayung macam-macam aja munyi-munyi ke ketawa bisi macam meh munyi orang ke rami didinga sida tiga iya. Ari nya tadi wai dia sida tiga iya lalu nurun ke baruh. Jalai sida damping sedamping damping. Nyu damping enda sida iya dia sida iya kenu ku jerita wai te tepeda ke bala orang mayuh enda uhh orang nya dia maya nya laban nya bisi langkau nya digaga sida iya langkau ngapa ngapa meh deh tebas sida ba padang dia ba. Tebing ai dia. Tawas utai nya dia. Te besalai ke pala orang pengawa orang nya dia. Bepegai ke pala orang. Reti orang tu tadi bala orang nya sigi udah pulai ngayau nya. Dia sida tiga tu tadi lalu duduk weh apu pia ku jaku Meringai. Munsuh nya. Ati enda salah ku tu mih munsuh. Nya kitai tu anang munyi ngelila ke gaya iya. Pemuas sida ke ngelila dia sida iya meda siku wai apai tuai orang nya kering amat gamal nadai bebaju. Dia tadi meringai apu ku meringai. Pala nal abi dada apai tuai orang nya tesandik kandi. Kada ne nya te ketusi apai de sehari nya ku iya nganun tigal orang ke munuh apai de suba. Nya meh sandik kandi nya. Nya ga penama munsuh nya kumbai sandik kandi weh meda nya bisi abi tadi melintang ari tanah bau tu ke baruh pia sandik kandi. Dia tudah tuai entigal tadi lalu ngining ama amat peda iya. Apu iya amat nya. Pia ku entigal munsuh ke munuh apai ku sida bebunuh enggau apai ku suba. Tang ukai iya munuh apai aku. Siko da agi munuh apai aku dipeda aku laban enda entu tampak. Pia ko entigal maya nya. Kati ku kitai tat ka aja kelila kitai aja gaya orang nya. Pia ko entigal. Maya nya wai bala munsuh nadai ga sida banga mayuh bisi 10 iko sida iya semua sida segerup eh semua iya am nya enda mayuh amat orang tu laban tu angka kayu-kayu anak kini enda nemu kitai maya nya. Dipeda iya tadi bisi ke ngelima igi. Pala orang ke ulih sedia disalai sida maya nya. Dia dipeda ku ai bebantai ke utai sida iya utai dirup. Dagih dipelaba ke sida iya nya utai engka ulih sida iya aba menua orang ke dalah sedia nya ai tuak nama. Nya ke dempa sedia meri sida ke nyut kilai aja. Nyu mabuk sida tu tadi wai. Ni. Sebelah ba kerangan dia sida nyu macham aja ulah sida tu tadi ba kerangan dia kenu ku jerita. Dia sida tadi lalu ngelila aja mih sida entigal tu. Enti pia ku entigal ana tusah kita ngelak ke aku tu aja berunding ke nya dulu. Pia ku entigal nganu beringai duai jemuring wai maya nya. Au mih kih amat deh biak tadi engka dalam agi runding. Nyadi, jerita kitai tu bala peninga dilekaka aku nangka tu dulu. Nganti ila kitai nampung iya baru enda tinggal wai keni ko gaya sida tinggal tu ngelaban munsuh. Terima kasih.